Te mau huero o te oraraʻa. Reo Tahiti a Tai. Te huero mātāmua. ʻUa tanuhia te huero mātāmua o Tahu Hoipa i Pari i Rātio Farāni e i TF1. ʻUa fārerei au i te pāpaʻi veʻa ʻo Maurice Peter. ʻUa noho ʻōna i te aroā Monsieur le Prince, e ʻua hiriti ʻōna i te fare hōroʻa puta o te Pātitifā. Tē vai ra tōna piha tahua i muri i te fare hōroʻa puta, i te tomoraʻa e tere ʻoiʻoi ʻoe i Pōrīnetia. E au tōna piha tahua i te hoa o Pōrīnetia. Tē vai ra te taheraʻa pape i rōpū i te piha tei tautaura rave rahi tiare. ʻUa pāpaʻi rahi ʻōna i niʻa ia Tahiti e i niʻa i te mau motu. ʻUa fatu ʻōna i te mau ʻupaʻupa o te hīroʻa tumu o Tahiti. ʻUa parau noa ʻōna, ʻia haere ʻoe i Pōrīnetia, eʻita ʻoe e faʻaea i reira. Te piti o te huero e te toru o te huero. ʻUa fārerei pinepine au ia Patrick, tōʻu hoa. ʻUa noho ʻōna i Tahiti i te matahiti 1980. ʻUa ʻāparau noa mai ʻōna iāʻu ia Tahiti. ʻUa rave ʻōna i te ʻohipa i ʻō nei. ʻUa noho ʻōna i Tahiti e piti matahiti i te maoro, tōʻu manaʻo. ʻUa ʻite ʻōna ia Tahiti tahito, ʻua ʻite ʻōna ia Papeʻete i terā ra tau e te ʻōtera taharaʻa i te moni tahito, i te ʻori haereraʻa nā te uahu i Papeʻete e i te tāne tuiroʻo ʻo Koko Hotahota. ʻUa mātaʻitaʻi ʻōna i te heiva. ʻUa noho atoʻa tāʻu ʻorometua reo farāni i Moʻorea. ʻUa tere ʻōna i ʻō nei nō te mea tē haʻapiʻi ra tāna tamaiti i te fare haʻapiʻiraʻa i Moʻorea. Te maha o te huero. ʻA tahi nei au e tere ai nā niʻa i te manureva o te taiete Air Tahiti Nui, e mea haʻapiʻi roa ʻoia. ʻUa hiriti ʻōna i te rēni e tae atu i Pari i te matahiti i maʻiri aʻe. ʻUa parau vau i te pouraʻa i raro i te manureva e rave au i tāʻu faʻatuhaʻaraʻa i ʻō nei. ʻUa haere mai mātou i Pōrīnetia pauroa te maha matahiti. ʻUa mātaʻitaʻi mātou i te mau motu taʻa ʻē i te mau taime atoʻa. ʻUa mātau mātou i te faʻaʻati ia Tahiti, ia Moʻorea, ia Raʻiātea, ia Tahaʻa, ia Popora, e ia Huahine i te tahi mātāmua. ʻUa mātaʻitaʻi mātou i muri aʻe i rave rahi motu. ʻUa hau maitaʻi mātou i te mau motu o Tuamotu, e mea faʻahiahia te mau faʻafaʻaearaʻa i reira. ʻUa mātaʻitaʻi mātou ia Rangiroa e ia Fakarava. ʻUa faʻaipoipo māua ʻo Patrick, ʻua haere mai māua i Pōrīnetia nō tō māua tau hani, e ʻua mātaʻitaʻi i te motu nō Maupiti e te motu nō Raivavae. Te pae o te huero. I muri aʻe, ʻua ani mai ʻo Patrick e nehenehe ānei māua e tere atu mai te fenua Farāni ʻa tae atu i Tahiti nā niʻa i tōna pahī taie. ʻAita peʻapeʻa, ʻua pāhono au. Nō reira, ʻua fano māua nā niʻa i te pahī taie e 11 ʻāvaʻe te maoro. ʻUa tae mai māua i te tāpaeraʻa pahī o Taina i te matahiti 2001 47. ʻUa mātaitai atoʻa māua i te fenua ʻEnata, ʻe i te motu Tuamotu ʻo Rangiroa, ʻo Ahe, ʻe ʻo Apataki. ʻUa fāriʻihia māua i te hōʻē anuanu nehenehe i tō māua tāpaeraʻa i Pōrīnetia. Mai terā rā tau, ʻua noho māua i te tāpaeraʻa pahī e 6 ʻāvaʻe te maoro i niʻa i tō māua pahī taihe. ʻUa ʻimi māua i te hōʻē fare. I te hopeʻaraʻa, ʻua ʻitehia e māua te fare i Punaʻa ʻoia. ʻUa au maitaʻi māua i teie mataʻeinaʻa, ʻua haere atu ānei māua e hori haere nā tai. ʻOia mau, ʻua haere atu māua i te taurua o te ʻānani, ʻe ʻua hoʻo mai māua i teie hotu monamona. ʻUa ʻāfaʻi teie mau huero iāʻu i Tahiti, ʻua ʻoaʻoa au i Tahiti, ʻe terā tau fā e tōʻu hinaʻaro. Faturaʻa hōhoʻa o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Fincker.